An ankou de viken. An ankou vegret outan met Charles Wayhanu. Hantier a Roger boi kalz amzer. A hed an deiz, a hed an noz, ene hunan. Da viken. Ur brau a gien oa Charles, hag e bilijadur dean oa mont da bourmen e kaoutran a c'hoari gantan. Met un deiz bennak e oa deuet an ankou da gas a lont gantan. Da houlse ne ouie ket ar pod e oa an ankou hag a choaze piou a varfe peget. En nozvez spontus goude e tivizaz ar potreg un egvle mont da heul an ankou a goulenn gantan perag en oa gredze. Var l'er bout kerzet e pad pel amzer e c'hoazeier, en oa gwelet en davalijen un ti kous a biom ne pel deus ur veret dilezet. Ne oa ket gwell fir anean pas e az tre barzenti. Gwelet a reaz an ankou meliget, an inin oa kaset e gi ken karet gantan. An braz en oa Charles, mez ne oa ket aet gant un en ken hir e vinitra, a goulenn a reaz gantan renti a hidean. Pa glevas ar goulenn drochse, e tiskouezaz an ankou ur blijadur vraz, tre zoyus e oe vernan. O ki o po, mabik, ma zinit de traoñ ar paperman. Nez e blante ket be ar dangerus, a tostad a reaz Charles evit Sinai. Ur vech be laket e c'hanno e diaz ar follen, e klevas ur c'hwez iskis hag e santaz an tomder. Sevel a reaz eben a gwelet a reaz an ankou o vont divarvel e flammennoù bras.